Terima kasih Anda masih di Dokter Indonesia. Nah, di segmen terakhir ini saya akan memberikan oleh-oleh tidak hanya untuk Anda yang di rumah, tapi juga untuk penonton saya di studio, dan khususnya untuk bintang tamu cantik saya, yaitu Ari Kirana. Terima kasih. Ari Kirana, di luar ini sekarang lagi musim penghujan. Hati-hati, kamu bisa terkena resiko batuk, pilek, dan flu. Saya nggak mau kecantikan kamu sirna gara-gara kan kamu. Pasti dok, saya pun juga tidak mau seperti itu. Ya, nah kita lihat dulu beritanya nih. Sekarang banyak sekali ya bahwa di Provinsi Indonesia ya lagi musim hujan. Penyebaran virus flu, batuk, pilek tidak hanya menyerang orang dewasa tapi juga anak-anak. Berita-berita yang cukup mutakhir ya. Iya, dan ini tentunya akan menurunkan produktivitas terutama Anda yang bekerja. Iya, Anda mau seperti itu, saya akan memberikan tips buat Anda bagaimana mencegah agar tidak terkena pilek, batuk, dan flu. Tapi saya pengen Ari pakai dulu kain hitam ini. iya. Terus? Pemirsa di rumah pengen tahu, Ari pengen tahu bagaimana virus itu bisa menyebar ya ke tubuh Anda yang sehat, akhirnya Anda juga tertular. Contohnya adalah ya kadang-kadang kita nggak tahu, anggap ini temannya Ari. Oke. Kemudian Ari ngobrol, ini patung ini seseorang yang lagi mengidap virus flu atau batuk atau pilek. Ngobrol-ngobrol nih ya. Ngobrol, biasalah akrab, anggaplah klien ya. Apa kabar? Kok udah lama sih nggak telepon-teleponan? Oh, itu rambut kenapa? Kenapa kok kayak kenapa ya? Kok kayak terbata-bata gitu, nggak bisa ngomong? Jadi berarti ini semua isinya virus dong, dok? Virusnya wangi tapi ya. Nah, itu dia. Makasih Ari ya. Sama-sama ya. Nah, oke. Untuk mencegah penyebaran dari virus flu, ya misalnya Anda adalah penderita, supaya meminimalkan untuk menyebar ke orang lain, ya ada beberapa tips buat Anda. Ya, satu pertama adalah senantiasa untuk mencuci tangan. Itu penting sekali, cuci tangan. Kemudian jangan cuci tangan cuma sebentar, ya minimal 20 detik. 20 detik karena tangan ini adalah sumber penularan, sumber pencemaran ke orang lain. Seperti tadi, misalkan patung itu adalah penderita, ya kemudian dia batuk, kemudian bisa aja cairannya tadi yang nempel di tangan, kemudian halo Ari, apa kabar? Kemudian Ari dengan senangnya, iya
Gitu. langsung haciu gitu Nah, ya. bisa aja virus itu menular ke Ari. Kemudian yang kedua, bagi Anda yang sedang bekerja di kantor, ini salah satu contohnya. Bagaimana saat Anda bekerja kemudian Anda bersin, bisa aja virus itu menempel di beberapa peralatan, namun tiba-tiba peralatan itu digunakan oleh teman. Kemudian menggunakan mengetik lagi keyboard atau apa, kemudian menyentuh beberapa bagian misalnya mulut atau hidung, ikut tertular. Kadang hal-hal penularan ini sering tidak disadari. Jadi solusinya adalah, ya, jika Anda punya alkohol, ya, mungkin Anda dengan menggunakan kain lap, Iya. ya, bersihkan keyboardnya. Oh, berarti gadget Mbak juga, handphone juga bisa dong. Sebaiknya seperti itu. Yang terakhir adalah masalah tisu. Tisu, Tisu kenapa ini tisu? maksudnya adalah, tadi kan setiap orang batuk, Iya. orang yang pilek atau flu sebaiknya ditutup Iya. hidungnya. Contohin. Itu tadi, jadi senantiasalah untuk menutup mulut, hidung dengan menggunakan tisu untuk meminimalkan penyebaran ke orang lain. Kemudian yang terakhir adalah, ya, tangan juga perhatikan tetap bersih. Jangan selalu menyentuh mulut, hidung, atau anggota lain dengan menggunakan tangan Anda jika Anda tidak yakin kebersihan dari tangan Anda tersebut. Itu tadi beberapa tips buat Anda untuk mencegah penyebaran atau meminimalkan risiko terjangkit penyakit virus yang menyebabkan batuk, pilek, dan flu tersebut. Terima kasih buat tamu cantik saya, Ari Kirana. Terima kasih dokter, sudah mau main-main. Ya, Sudah bersih tangannya dari dipakai beri lap. temukan saya sesungguhnya di Dokter Indonesia setiap Sabtu dan Minggu. Salam saya dari saya, Dokter Ian Tamin. Selamat sore.